Banɛ wä kä session rɛwdɛ. Session kɛɛliɛn cä ruac kɛ jɛ min wä cäŋ. Kä jɛn cɛ rɔɔdɛ bä ŋuɔ ko ta̱a̱ gär mɛn daan. Kä ni wä ciɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r ko jɛn kɛ muaŋ anyway. Tin muŋ gaat tin tiani gaat kɔn. Kui̱ kɛ dɔɔ bi tha̱a̱ŋ kɛn tɔt bi duɔɔp bi kɛn guɔ̱ɔ̱r. Ci muaŋ ɛn kɛ rɔ. Kɔn diaal kɛ kɛn ŋi̱i̱c kɛ luek ni kuth ni kä ŋi̱i̱c kɛ kä community. Kään bä ta̱a̱ ŋi̱i̱cä diɛn kɔn nɛy kɔ̱kiɛn kä mi la cual Civic Education Center. Kä Lat Jɔk Dream. Ci nɛy kam raar kɛ ɛn ɣöö bi nɛy dhol ŋi̱i̱c. Mi cäŋ ŋäc nɛy ɛ cakɛ liŋ kɛn kɛ ɣöö ci kɛn thok nath liŋ rɛwdɛ mi cäŋ cä lath kä program ni da̱a̱r ɣöö bä, which is very good kä I did not get any input. Ɣöö cä lath kä thok liŋ li̱nh kɛ ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö thok liŋ li̱nh ci ŋuan ji̱ kɛn te kä kɔn. Nɛy tin ŋuan lɔ̱ŋ tin kuɛn kɛ thok liŋ li̱nh kä liɛŋ jɛ ŋuan ni kɛn kä nɛy ti kɔn tin ŋa̱c kɛ thok nath. Nɛy ti ŋa̱c kɛ thok nath bä kɛn bä li̱ŋ kɛ thok liŋ li̱nh kä kuɛn kɛ thok liŋ kä kɔn nɛy ti bɛ raar. Nɛy ti kɔn te kɛ diw kɛ nɛy ti dee wec. Lon ni wä thok dan tämɛ ca confusion. Tha̱a̱ŋ gua̱n. Mi ji̱ ruac thok ni ba wä ŋuc ruac thok nath. Mi ji̱ ruac thok nath ba wä ŋuc ruac thok ni. Bi raan kuak ni min cɛ ka̱n a min dɔ̱ŋ. A jɛ luɔt mɛl yɛn a nɛn kɛ mɛ ko tha̱a̱ŋ kɛ engagement la tek kɔn Junub ni min ca ŋi̱i̱c kɔn jɛ laap ni. Wa mi ruac ilat very important thing kɛ wi̱i̱ kä ciöw kä na bi rɔɔdu cit kɛ necktie kɛ coat mi gɔaa. Kɛ ɣöö bi neni kulɛ gɔaa da min dee lar cikɛ ti gɔw ti lät kɔn kɛ ti. Kɛn kɛ ti lat ti cikɛ gɔw kɛ ɣöö mi nɛn kɛ raan ca nɛn ni wal. Mi jiɛk pua̱ny ran ŋa̱c kɛ jiɛɛdɛ. Mi tëë mi nhɔk raan nhɔk jɛ ni wänä ciɛ ɣöö cɛ wä kä ciow. Kɛ cɛ rɔɔdɛ ce̱tkɛ bieyni bi cɛ ŋaak puɔ̱nydä bä yi ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö min go̱o̱r yɛn ɛ kiɛ min go̱o̱r kɔn ci kɔn go̱o̱r puɔ̱nydan. Go̱o̱r kɔn mindan te rɛydan min dee kɔn kulɛ ka̱m rɔ. Kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ jakä ɣöö bi kɔn piith rɛy ŋi̱thädan kiɛ rɛy ti̱i̱cädan kiɛ rɛy yieen kɔn. Min wänä ci ruacdä cɛ ben ŋuɔɔk nin. Go̱o̱r ɣöö bä continue kɛ mɔŋ päthni kä kɔn. Cɛ rɛ kɛ min cia liŋ min daan ni ɣöö jɛn. Go̱o̱r jɛ ɣöö nɛ bä banɛ thok nath banɛ promote. Thok nath kä ɣöö banɛ jakä wä nhiam go̱o̱r kɔn diaal kä ɣöö banɛ lät jɔɔdɛ. Ci ma ɣöö bi kɔn ruac kɛ thok liŋ li̱nh cäŋ ti kɛ a cäŋ dee ji̱ ro̱o̱l liŋ li̱nh bi a yiëk ruɔ̱ŋ kɛ min daan in guici. Ko bi thokdan bɛ kulɛ tëk. Mi wä kɔn wä päl la wä bi kɔn rɔ päl ŋa̱a̱ny. Kɛ ɛn go̱o̱r ni wä bä ruac kɛ thok liŋ li̱nh. Ba kulɛ ŋa̱c jɛ ɛn gɔ̱r lo̱ ciɛ jɛn kɔn ŋäc kɔn rɔ kɔn gɔ̱r gɔ̱r puɔ̱nyni ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ mi ci lät kä na. Ca ji̱ ŋäc kɛ ruac kɛ ruac puɔ̱nyni jɛn ɛ dua̱ŋ mi bä ni jɛ raa thokdu. Ba kulɛ liŋ na. Ram mi gɔ̱r ba ji̱ ŋa̱c. Kä min daan in ci lät kä ji̱ dhɔaarun, kä min ci lät kä wecdu. Min ci lät kä ji̱ dhɔaaru. Min ci lät kä rɔɔdu. Ba ji̱ kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ ji̱ ni ji̱ ram mi gɔ̱r. Mi ɣöö ruac na kä mi ruac kɔn kɛ thok nath kɔn diaal. Kä ruac na kɛ thuk kɔ̱kiɛn. Nɛy ti ca dieth wi̱i̱nikiɛn. Lot ɣöö rɛydiɛn kɛ nɛy tɔ̱ la tëë nɛy ti kɛl ciɛ kɛ nɛy ti kak ley kɛ nɛy nak rɛy kɛ nɛy puɔr kak. Kɛ kɛ nɛy la kɛk kɛ tin tekɛ kɛk kɛ ɣöö ji̱ kɛ mi cam kɛ rɛy kä tëë dadiɛn. Ya, min daan loc kɔn thi̱n kɛ jɛ mi la cɔali, mi cɔali the order of sequence. Order of sequence. The Nuer month. That order of sequence of the whole month, yeah, very good. Order of the sequence of the whole month and a new month. Kɔn tɔ kɔn kɛ päth ɛ wal liɛŋ jaak a wä lɔcdun kä nɛy ti kɔn ɛ go̱o̱r ɛ thok nath bi kɛn ŋa̱c kiɛ nɛy ti go̱o̱r ɛ dääk kä ba dääk naan in dääk ŋɔar ko jɛn ɛmɛ ɛ ŋa̱t ɛ cuɔt piny tëë piny ca ŋäc ɛ gɔaa lɔŋ nɛy ti nyin ŋuan ɛn ɣöö päth min kuɛn kɛ kɛ cɛr kɛ min dan ku Ku nɛy lɛ fight kɛ kui̱diɛn ɛ ɣöö jɛn ba dääkdiɛn ba ŋa̱c. Päth ëë wal kɛnɛ päth thia̱k kɛ ti. Päth ëë wal kä kä päth ëë cak nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ni kɛ gua̱a̱rdiɛn ëë cak kɛn kɛ thi̱n kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö mëë walä kä kɔn nɛy tëë nhiam tëë te nhiamdun. Kä kɛn kɔn gaatkiɛn kiɛ gaat gaankiɛn. Cakɔ pek mi tɔt cakɔ ben jek. Cieŋ ni nɛy ci ti ruk ben bä tëëkɛ nɛy ti tɔt ti ŋot ti te dee ti te wi̱i̱nikiɛn kiɛ ti te dhorikiɛn. Kä te di̱t tekɛ thi̱n ti la nyuur kɛɛl wä mi gɔal ti ŋak kɛ ŋak nɔm mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi cikɛ nyuur. Kɛ pay wä kɛ pay diɔ̱kni kɛ pay dhiecni kiɛ pay rɛwni. Gua̱a̱th dan ca wi̱i̱ ku pua̱t. Bikɛ jiäk tekɛ kɛ ŋak nɔm. Kä mi la ŋak kɛ kɛ muaŋ. Ŋak ni ŋu ŋak ni päth. Ɣöö pay bi tɛɛth ɛ pay mɛnɛ jɛn ku kɔl muc kɛ riɛk tɛɛth di rɛy tɛɛk dan mɛ. Ciɛ kɛ rɛy di ŋa̱c kɛ päth mi wic kɛ kɛ riɛk kɛ ɣöö mi ɣän wa dup bä dup gan wäär mɔ. Mi cɛ wä lar kɛ ni jian ni kɛ tɛɛr wi̱i̱da kä cɛ lɛ ben wä cuɔp kɛ duet. Dɔ̱ŋ dee kɛ ra tɛɛr pay in diɛn te kamdɛ kɛ päth dɔ̱ŋ di kɛn duet. Dee wä rɛ kamdɛ ni pay kɛl. Derɛ kä confuse kɛ ɣöö environment ni tekɛ thi̱n. Dɔ̱ tekɛ kɛ kuëndiɛn mi dɔ̱ŋ dee kuën kɛ kɛ kä wi̱i̱ni kɔŋ kä ŋuan kiɛ kä nuäär kɛ ka̱n nikiɛn. Dee nɛy dee kɛ tekɛ mi mith kɛn kɛ kui̱ ŋa ŋak nɔm la kɛn ŋa ŋak kɛ nuääri. La kɛn tekɛ ŋak nɔm kä ci kɛn solution da jek mɔ bi kɛn ni pälä mɔ bi ɣöth dee kui̱ mɔ bi ɣöth cien mɔ. Kɛ ɣöö mi la kɛn a ŋak ŋu ɛ tith path. Ci pay tɛɛth ci tuŋdɛ luɔc ni pua̱a̱r kɛ ci tuŋdɛ luɔc ni ja̱a̱ni. Kɛn a cɔɔl pay Nyadɛɛŋ ci ni kual ŋi̱i̱c kɔn gaadä. Mi ŋa̱t na ba wä pay Nyadɛɛŋ. Cin ciötdɛ. Ci pay tɛɛth ci tuŋdɛ luɔc ni ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ci tuŋdɛ cat nɛnɛ. Ba wä ci tuŋdɛ luɔc ja̱a̱ŋ. Pay ci tuŋdɛ cat ni ciaŋ. Liŋ a jak gɔaa kä nɛy tin liŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ cia ti tɔt kɔn ŋa̱c dee wec. Pay i̱ tuŋ di cat ni ciaŋ mi ca nɛn i̱ tuŋ di cat i̱ cɛ tɛɛth. Ba wee wa wecdan i̱ tekɛ mal. Kɛ pay i̱ tuŋ di cat la ba pay mal. Wee ŋuak diaal kɛn guɛc kɛ kɛ nhial mëëdan. Kuɛn kɛ ni cier. Ala cieri. Ta̱a̱n tekɛ kɛ jal in jälkɛ kɛ ciek dee la yɛn a liŋ i̱ tekɛ ti cɔal i̱ ji̱ jiök, gaat jiök kiɛ ji̱ jiök. Nɛy ni cuac kɛ jiök. Bia kuɛli tin bakɛ ɣɔw bia kɛ ŋa̱c kä bia kuɛli tin ciɛ tin ci ɣɔw wä därɛ kä bä ba kɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Kä ŋäc kɛn cier bakä kɛn cier kuɔnyä ca. Kä ŋa̱c kɛ tith path i̱ ci tɛth kɛ pay mɔ, pay mi gɔaa te rɛydɛ kɛ mal kɛ pay ci tɛth cuŋä la weerni. Ɛ te tuɔŋ cuŋä. Ba ŋa̱c pay mɔ pay ko̱o̱r. Bɛ yi̱k tekɛ ko̱o̱r mi tɛɛr kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn rɛy wi̱i̱ni tɔ̱tɔ̱ tɔ ca nɛn thi̱n. Päth kuɛn kɛ kɛ ro̱o̱lan. Ko kɛn ku la thaak kä kɔn. Thaak ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ thaak ni lät kɔn kɛ cieŋ. Käny ca̱ŋ kɛnɛ kuɔny ca̱ŋ. Kɛ cieŋ te däär. Kɛ cieŋ naan te däär, te cieŋ däär. Ba wä cieŋ kuɔnyɛ. Ba wä ci ɣɔw i̱ cɛ buak ca̱ŋ. Ba wä ɛ thal ca̱ŋ. Ba wä ɛ kuɔny ca̱ŋ. Kɛ ba ɣɔaa. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ka ni kɛ thaak ni kɔn. And then ba wä luɔny, ba wä käm ɣɔk raar, ba wä luɔny ɣɔk. Ba wä ŋa̱c ɣɔk. Ba wä luny ɣɔk jɔ wi̱c. Ba wä yɛn ɣɔk. Kɛ tuŋ gɔli. Kɛ piɛk ɣɔk mi ci ɣɔw ɛ tɔt. Kɛ kueny wäär kɛ run waŋ. Kɛ tɔ̱a̱ŋ gɔali kɛ thiaŋ. Tɔ̱ diaal tɔ̱ kuɛn kɛ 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 thaakni kɛ la thaakni in quality ni ɣɔw tɔ. Kɛ mi ca lar ɣɔw bɛ baak ŋa̱t ci ɣɔw cɛ baak ci cäŋ ci thok di cɛ käny. Mi ca lar i̱ ŋa̱c ɣɔɔk, ŋa̱c ɣɔɔk do̱do̱ ba thaak wäl. Thaak bä ŋuan wä kä thaak wäl. Luny ɣɔɔk bɛ cuan thaak wäl kɛ thaak wäl kɛl. Ɣän bä cop kɛ ŋa̱c ɣɔɔk run. Kiɛ bä ben pay ɣɔw pay piny baak kiɛ pay po̱o̱t bä ben ni po̱o̱tdä. Mi bi ni po̱o̱tdä mana bi kɛ ku cieŋ la köl a lo pay cieŋ pay thok dee käny kiɛ kä ni käny. Po̱o̱tdä a lo wä cɛ bol ɣɔw. Kä kɛn te kɔn tin lac thaak ni rolan tin kɔn la go̱o̱r kɔ din ci kɔn bi pal wä. Kɛ wä kɛ nyin kɔn duundu mi ɛ duundu ɛ duundu. In jiäk ɛ duundu in gɔaa ɛ duundu. Ɛn ni ɣöö jɛn min ku la jiäk ɛ duundu mi ci kɔn rɔ guur. Mi ci rɔ päl ɛ bap la ɣöö guic ni nyin nath. Guri ni nyin nath nhɔk ni nyin nɛɛni kɔ̱kiɛn ya. Ɛn duundu mi la duundu bi li̱w cäŋ gɔaa bä bɛ yo̱o̱ li̱w luɔt ɣöö ji̱n cɛ pɛc in wanɛ mɔ. Mi cäŋ ka̱n puɔ̱nydu pɛc ala ja̱ŋ mi lät kɛ na. Ci ji̱n pɛc rɛy ŋi̱thädu rɛy cärädu rɛy teni rɛy ciɛŋniku. Kɛ ɣöö cɛ thil duundu mi cɔal i̱ duundu ba ji̱ ŋic kɛ jɛ. Kɛn ŋɔak ti kɛ ti lat kɔn kɛ kui̱c kɛ banɛ dhɔran banɛ tin ti thin banɛ kɛ nyɔk mi car kɔn kɛ jɔk. Ya kɛ kui̱c mɔ tëëkɛ dääk mi bä lat kɔn dääk päthni. Kä päth i̱ wal kɛn päth i̱ thiak ti kɛ 19th century, no, 20th century. Kɛ tukdɛ mëë tuɔɔk jɛ mëë bäkɛ rɔl mac rɔlan. A bɛ cu ŋuɔk thin män mi cien tɛm mi turuk ben tɔrɔk rɔlan. Bɛ cu ŋuɔk thin la ɣöö ruacɛ kɔn kɛnɛ ben Christian missionary. Cuɔpdɛ dee wec kä Nasir kɛ 1916 kiɛ 1912 kiɛ 1913. A wäni kä 40 cɛ ŋɔak ti ŋuan cɛ kɛ nööŋ kɛ rɔk kɛɛl. Kä cɛ ciɛŋ kɔn ti tekɛ kɔn cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ ben cieeny cɛ kɛ bɛ woc. Tha̱a̱ŋkiɛn ka̱n thi̱n kɛ ben nɔmɔ kɛ ruac kɔn kɛ kui̱ päthni. Mëë cɛ ben ca Kuoth ca liŋ ca cuɔp kä 50, 1950 something kiɛ 50. So cɛ go̱r wä nɛnɛ riet i̱ danɛ riet kɛ Bible. Cɛ kɔn jiök päth ti ba yɛ nyuɔn kɛn kɛ pay kɛl kä kɔn la tin ku la päth kɔn ti wal la päth guandɔɔni kɔn. Dee kɔn ku cɔl kɛ ti la cɔl i̱ ancient ɣöl män. Pay kɛ la pay liŋ liŋ la mi la cɔl Gregorian calendar la ja rɛɛk piny kärɛw. Ɛŋu mi lo rɛɛk piny ɛ? A lo jɛn cɛ thuk kɛ pay liŋ liŋ kɛ la wee thuk cɛ la mi wee thuk däärɛ. Ba lath mi September nɔ kɛnɛ October. Bi paydan ni mi la cɔl pay thor bɛ kä mat piny kɛn diaal. Ba kul wä tok kɛ dee thor. Bi pay, ba pay mi kul wä kuɛn la kul a September. Ci leŋ li̱nh kɔn kul luek ni la. Ca kɔn kul thiec yɛn Nuääri. Gaat bɛ kɔn dhal. Ko te di päth kun ti. Pay kɛl mat di päth da̱a̱r. Ɛŋu cä gɔaa ko din rɔ mat gua̱a̱ kɛl ɔ. Min dɔ̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi lätdi kɛ päth tëë wal tëë ca nhɔk ni wal päth wec mi la cɔal Roman. Ko kɛn päth tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ päth ca päth diaal ca kɛ cam, ɛ päth Roman, ca päth Roman, ca ko, ɛ Roman ji̱ ram mi tekɛ buɔ̱m ni wal. Cɛ na jiök päth kun tɔ̱ cikɛ lät ci kɛn kɛ rial kä gɔaa ca kɛ cu jäk wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn lät kɛ kɔn ti kɔn diaal kɔn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yɛn Nuääri päth kun gɔw kɛ kɛ ɣöö päth kun lät kɛ kɛ tëk in tëk kɛ yɛ. Kɛ kui̱c mɔ gɔaa ni ɣöö yɛn dee päth kun ti dee kɛ luɔc kä päth wec muɔ̱ɔ̱n ti bɛ ŋot cɔl yɛn kɛ thok kɛ language dun. Kɛ kui̱c mɔ ca jiäk kɛ nɛy tëë kɔn dak nɛy tëë ci gɔ̱a̱r kä cäŋ ci na gɔ̱a̱r bä. Tha̱a̱ŋ wath dɔ̱ŋ dee rɛy dee lar it makes sense. Ca päth kɔn ca cu rit kɛ jɛ 1950 nɔmɔ. Ca kä gɔ̱r kä ca kɔn ca kä translate to Gregorian calendar in lät kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Min ku la dääk kä kɔn kɛ päth kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ wä kɛn gua̱a̱th tɔt mɔ. Te kɔn päth kɔn diaal te payɛ kɛ ni̱n 30 kɛ gim. Thilɛ kɔn pay mi tekɛ ni̱n 40 kiɛ min te June te ruac kɔn thi̱n. Kä thilɛ pay mi tekɛ ni̱n 40 kiɛ min te pay ŋuan kä la April. Kä thilɛ kɔn pay mi tekɛ ni̱n 28 kiɛ kɛ min te February. Kä thilɛ kɔn pay mi tekɛ ni̱n 30 kiɛ min te November. Päth kɔn diaal kɛ ni̱n ti 30 mi luɔ̱n ɣöö di te bo̱o̱r in la tith bo̱o̱r tekɛ ni̱n 15. Te muth tekɛ ni̱n 15, ni̱n 15 kä muth kɛ ni̱n 15 kä bo̱o̱r. Mi wi̱i̱ kɛ mat ba inɔŋ ni̱n ti 30. So kɛ kui̱c mɔ mi wanɛ ŋi̱i̱c wä tuɔɔk kiɛ wanɛ jɛ accept banɛ päth kɔn banɛ kɛ ŋi̱i̱c gaat kɔn. Diɛw dee ba kɛ ŋi̱i̱c kɛn päth kɔn kɛ ni̱n ti 30 kiɛ tëë ca lar wal a gua̱ndɔɔŋni kɔn. Diɛw dee bɛ kɔn luɔk nɔmɔ kiɛ bɛ kɔn luɔc cukni kɔn. Ɛ kɛl rɛwdɛ bɛ ben kä kɔn kä ɣöö ba up to us kiɛ ba ca̱ran. Mi banɛ cuɔth kɛ päth ti thiak ti tëë pay ben luɔc thi̱n kiɛ banɛ wä kɛ päth tëë wal. Nɔmɔ canɛ cäätdɛ kiɛ läärɛ canɛ bi lar in di̱n di̱n kɔn ta̱a̱ ruac nɛn kɛ ruaadɛ. Cɛ ta̱a̱dɛ kum wi̱cdɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ban kɛl. Kum wi̱cdɛ kɔ bɔri. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ram mi la lecture mi kä lecture pu lecture mi kulɛ ŋi̱i̱c ni dholi rɛy duël gɔrä. So la ca̱r la ja thop ko jɛn di̱n jɛn ram mɔ kä gaat tiani ko ɛ ŋi̱i̱c. Thilɛ luaŋ kɛ wä derɛ ŋu lar ala jɛn but yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ku la liɛŋ cäŋ dɔ̱diɛn mi wä gua̱a̱th ben kɛ wä cɛ wä lɔcdan banɛ thokdan kɛ banɛ päth kɔn banɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ gua̱a̱th dan bi Kuoth kɔn wä luäk kɛ jɛ. Bi wä tekɛ kɛ mal mi bee. Bɛ wä gua̱a̱th kɛ kui̱ nɛn tin kɔn lar kɛ jɛ kɛ ba wä mat ɛ wä min ba lɛl jɛ nin. Bi wä wä lar wä päth kɔn ti ca ben mat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn banɛ cuɔth kɛ kɛ. Ba kɛ cu tok kɛ tuk mi dɔ̱ŋ. Kä mi wa lar kɔn päth kɔn gɔw kɛ kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ ca cak kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Banɛ wä kɛ ɣööl bäri̱cin. Mi wa lar bi na cuɔth kɛ ɣööl bäri̱cin, well and good, banɛ wä kɛ kɛ. Bɛ wä depend kä committee tin kɔn in bi nɔmɔ wä rial kä cäŋ kɛl. Ala educational kiɛ nɛy diaal ti ba kuany la committee. Ji̱ duël gɔɔl ti la committee duël gɔɔl tin ba thok ba tin ba na ŋi̱i̱c kɛn. Kɛ kɛn tekɛ power kɛ thok tɔ. Cikɛ nɛy diaal ti cual kɛ ɣän bi aŋa dämɔ ɣän commissioner kɛ ŋu. Thilɛ kɛ luɔt. Kɛn commissioner kɛ president ni. La ram dan la director la ram la minister bita education. Ba wä lath kä calendar. So that ba na kuany ti bi nɔ bi kɛn choose. And then ba amend ko ba ŋa̱di ba nhɔk ba amend, then ba kam Minister of Education bɛ cu te thil la document. Yeah. So wanɛ kä päth thil wal in ba tuɔk päth thil wal ko päth thil wal bo̱th ni kɛn kɛn la kɛɛtɔ. Kä päth nɔ kä päth nath. Päth thil wal ciötkiɛn tin cual kɛ kɛ. Kɛn ca kɛ tok kɛ tiöp ciɛ kɛ min tuk kɔn kɛ tiöp kä päth thiak kɛ ti. Kɛ ɣöö bi na ben ciöt kɛ tiöp, tiöp puɔ̱nydɛ jɛn pay kɛɛl kä Liŋli̱ni. Mi la cual kɛ January jɛn gua̱th in tuɔɔk kɛ ruɔ̱n, tuɔɔk kɛ ruɔ̱n kɛ jɛn pay ɛmɔ. Cäŋ kɛ kɛl kä pay kɛl ba ruɔ̱n ba yo̱ tuɔɔk. Kɔn dee kɔn wä tuɔɔk, dee kɔn wä la kɔn tuk, la kɔn ruɔ̱n tuɔɔk kɛ pay bäŋuan. La tɛɛr. Kɛ kui̱ kɛ kɔn lät kɔn kɛ päth. Thaakni kɔn kɛ päth kä tëk kɔn kɛ päth kɛ yiër kɛ jɔam. Kɛ ɣöö tɛɛr puɔ̱nɛ jɛn pay naan la ŋa̱t dia̱ ŋuɔɔk kɛ jɛ la nhial ŋuɔɔk kɛ jɛ. Bi cu ben ni kui̱ mäyä. And then ci Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ka̱n ɣöö nɛnɛ pay mɛ ba pay in tuɔɔk ruɔ̱n kɛ jɛn ba lät diaal ba kɛ cu tuɔɔk kɛ jɛ. Thuɔ̱k ta̱a̱ ba lät diaal ba lät in kɔn lat kɛ rɛy ko̱o̱dä ba kɛ cu tuɔɔk kɛ jɛ. So luɔt ɣöö tɛɛr jɛn pay in tuɔɔk kɛ päth, kä päth tëë wal. And then kä päth thia̱k kɛ ti tuɔɔk kɛ jɛ kɛ tiöp in la January pay 1. Kɔn banɛ jɛ tuɔɔk te di kä päth tëë wal tëë la päth Nuɔ̱ɔ̱ri tëë wal. Pay 1 kä päth Nuɔ̱ɔ̱ri tëë wal ɛ tɛɛr. Ba guɔ̱ɔ̱r ɛ laath ɛ la nambär rɛwdɛ. Nambär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ kur. Bi nambär in ŋuandiɛn ba tiöp in di̱i̱t. Bi nambär in dhiecdiɛn ba tiöp in tɔt. Nambär in bäkɛliɛn ba pɛt. Bi nambär in bärɔwdiɛn ba duɔ̱ɔ̱ŋ. Nambär in bädäkdiɛn ɛ guak. Nambär in bäŋuandiɛn ba duet. Nambär in wäliɛn ba kur nyoot. Bi nambär in 11iɛn ba pay yieni. Nambär in 12diɛn ba tho̱o̱r kiɛ thɔɔr nyuey. Mi luni ɣöö tho̱o̱r puɔ̱nydɛ ɛ jɛn pay in jɔak kä päth tëë wal kɛ kuëë Nuɔ̱ɔ̱rä mëë nhiam. Kä pay kɛ ɛ tɛɛr kä thok Nuɔ̱ɔ̱rä mëë nhiam. Ko tɛɛr ɛ jɛn pay in kööt kɛ ɣɔw in ŋuɔɔk kɛ nhial. Banɛ cu ben kä laath, ram mi laath kɛ laathɛ. Pay in da̱a̱n la laath kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi la thuk kɛ lät. Ɛ jɛn kual cɔl laath kɛ jɛ ɔ. Banɛ ben kä kur, luɔt do̱ ci ɣɔw ca kur. Ci piny kööt ɛ pua̱t kɛ buɔl, pua̱t kɛ ŋa̱a̱r ɛ gaat. Kä cuath kɛ rɛp tin te thuk ni ciëëni. Ŋɛ̈thdɛ mi daan in cia jiök nɛnɛ, and then kɛ lɛp kɛŋä. Kɛ buay ka̱a̱ni ca rɔny diaal ca kɛ cɛc. La rɔny ka̱a̱ni. Kä ca ɣɔk ca kɛ lɔny rɛy rɔny kɛ wäk nyuak kɛ rɔny. Kä ca yieendiɛn kɛ ɣɔk bä ca kɛ cu päl mëë kän ɣɔk ni tekɛ enemy kiɛ waan. Bikɛ cu jal kärɔ bikɛ wä ben yɔɔni kɛ wä där bakɛ lɔ lor. Kä gua̱a̱th ɔ bi dho̱li diaal bikɛ cu ŋa̱raar. Kä bi go̱o̱r nyiet ŋuɛ̈tni bikɛ cu jal wäkɛ nyier wäkɛ kɛn kɛ go̱r ni wi̱i̱n ti gööl. Ci dual la dual kɛ na ci thuɔ̱k. Ɛ jɛn mi cɔal kɛ jɛ ɛn pay ɛmɛ i̱ kur. Ba guɔ̱ɔ̱r ŋu, ba guɔ̱ɔ̱r tiöp in di̱i̱t, tiöp in di̱i̱t jɛn pay wäärɛ wun kua la lat kɛ Christmas in di̱i̱t ni. Mëë dan thilɛ kɔn Christmas. Tiöp in di̱i̱t min dan la lat kɛ ji̱i̱dɛ. A jɛn pay na la ɣööth kɛ ɣɔk. La ɣööth kɛ na toc. Mi te yɛn kɛ toc bia yi ɣööth kɛ pay in di̱i̱t kɛ wal tin kɔn te cieŋ cikɛ thuɔ̱k. Ca juac diaal te cieŋ te cam ɣɔk kɛ ca kɛ waŋ. Ci wal cikɛ rɔ yuɔth ni rɛy ni gua̱a̱ mi nan ɛlɔ̱ŋ kä gua̱a̱th nan ɛmɔ te rɛy dikɛ ley ti cam ɣɔk. Kä yien ɣɔk rɛy cieŋ kɛ mäy mi ci wal kɛ dak la bɛcɛ. Kɛ ɣöö la ya̱a̱k bä la ra̱a̱ tiec kɛ. Ba ɣɔk ba kɛ ɣöth. Ba kɛ ɣöth ni toc. Mi te yɛn kɛ toc, te yɛn kɛ toc, ciɛ kɔn ni kɛ toc mi cɔal i̱ gil. Ba ɣɔk ba kɛ ɣöth toc ni kɛ gil. Bia wi̱i̱kun bia kɛ pua̱t wi̱i̱ la yɛn i̱ mäc thi̱n. Bia päth ŋɔkiɛn bia kɛ wä thuk rɛy wi̱i̱ni. A jɛn tiöp in di̱i̱t. Tiöp in di̱i̱t, tiöp la ɣöth kɛ na, la ɣöth kɛ na wi̱i̱ni. Kɛ kui̱c ɔ mi tiöp in di̱i̱t mi cɛ thuɔ̱k ba guɔ̱ɔ̱r tiöp in tɔt. Tiöp in tɔt, tiöp kɛl kä päth la tin mäc kɛ na ti la wä mac kɛ na wi̱i̱ni. Tiöp in tɔt mɛ kɛ ŋa̱n ti bi ɣöth kɛ män tëë ci dɔth i̱ cieŋ tëë ca ba̱ny piny ŋuɛ̈tni. Nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. Ko dɔl la ya tul ŋuɛ̈tni kɛ nhiam. Mi ci pay kɛl mi ci ben ba dhol ba kɛ no̱o̱ŋ wi̱c ko ba kɛ no̱o̱ŋ rɛy caak, rɛy caak, rɛy cɛk. Kä ba rɛc ba kɛ ben tok kɛ ɣöö cam kɛ ca bɛl ca kɛ ba̱ny lueeni. Ɛ jɛn. Pay bä kɛ liɛn kä kɛ bɛ cua pɛt pɛt mɔ jɛn pay naan la lɛp kɛ cäŋ lɔŋ ro̱o̱l nuɔrä. Mi la jälɛ nɛy ti kɛl thin ni special kä nɛy ti kual cɔl ŋuɛ̈ni tin pɔl pa̱nykiɛn. La tëëkɛ leth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la caŋ ni rɛy pi̱i̱ ni tha̱a̱ŋ gua̱th ni kɛ duël. Ɛ pɛt. Ɛ jɛn kual cɔl pɛt kɛ jɛ ko la waaŋ na. Ɛ jɛn mi lot ciöt a pɛtdɛ. Pɛt ba guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱ŋ in ku la pay diɔ̱k la kɔn a cɔl pay diɔ̱k. Duɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ lot ni jɛn duɔ̱ŋ ni wuɔth juaac ni tëë kɔn tëë ci piith. Pay a duɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ mi cɛ ben lot ɣöö bi wuɔth juaac diaal bikɛ tɛɛth, bikɛ wuɔth kɛn cuɔ̱ŋ. Ɛ ɣɔl kiɛ ga̱w kiɛ dut kiɛ ŋu ɛn mi cɔal i̱ juac. Bi wuɔthkiɛn ti bikɛ rɔɔl, cikɛ rɔɔl already, but bi yietkiɛn bikɛ bool. And then bikɛ tɛth pa̱nynikiɛn, bikɛ rɔ cuɔ̱ŋ nɛnɛ. Jɛn cɔalɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mi lo̱n nɛnɛ jɛn cɛ ŋuakiɛn cɛ kɛ duɔ̱ŋ. Cɛ ŋuakiɛn duɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ŋ la duɔ̱ŋ kɛ tut dɛɛl tha̱a̱ŋ ŋua̱thin la yɛn a liŋ te tut dɛɛl mi la duɔ̱ŋ kä yɛn ɛ dee cɛŋ dee wi̱i̱ni. Ɣöö ciɛ dee diaal a pal kɛ nhian kɛ tha̱a̱ŋ dee di tɔt kä dee la lɛl dee lo̱k la mi la tut ba päl bi den ba tin bia thäk dee ba kä duɔ̱ŋ. Ɣöö bi kulɛ cuap kä cikɛ bi ŋuäny kɛ ŋuäny la ŋuäny kɛ dee dee kɔp. A jɛn duɔ̱ŋ mɔ lot mɔ ɣöö ba cɔl duɔ̱ŋ ko cɛ juac diaal cɛ kɛ duɔ̱ŋ. Banɛ ben kä pay ŋuan ku la pay bädäkdiɛn kä päth nuɔ̱ɔ̱rä te wen. Pay ŋuan banɛ ku cɔl i̱ guak. Guak lo̱n ni duɔ̱ŋ ëë cɛ duɔ̱ŋ ni juac wuɔthkiɛn. Täämɛ ci pay ŋuan ben bi juac diaal bikɛ riap, bikɛ riap piny, bikɛ tɛth piny, bikɛ rɔ guk, bikɛ rɔ guäk ni gui̱k ni. A lo̱ cikɛ tɛth kɛn diaal cäŋ rɛp mi di̱i̱t bɛ tɛth rɛp ɛmɔ. Bi juac diaal bikɛ rɔ guäth, bikɛ rɔ guäth. Ci ŋu tuɔɔk täämɛ ci rɛl ci tuɔɔk kɛ ɣöö bɛ kɛ cam. Lot ni ci juac diaal kiɛ ŋɔak diaal tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ guak. Banɛ cɔl i̱ guak ɛn wakɛ lɔc ni kun yɛn nɛy ti bi liɛŋ tɔ. Walɛ kɛ bia liɛŋ i̱ thar ɛ jɛ kɛn ɛ jɛn kɛ luɔ̱n kɛn tɔ. Thilɛ mi bi go̱o̱r go̱l mi tëë mi wi̱i̱ go̱o̱r go̱l is well and good, but ɛ jɛn kualɛ go̱o̱r ko mi ciɛ jek jɛn i̱ ciɛ thuɔ̱k. Biɛ go̱o̱r kɛ bi rat diɛn go̱o̱r ba banɛ ben moc kɛ banɛ ben ca̱a̱t banɛ rɔ ben moc kɛ muɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Banɛ wä kä duet. Duet lut ni wä jɛn pay indan la kɔk kɛ nhial. Nhial bɛ kɔk kɛ jɛn pay ɛmɔ. Bɛ pua̱a̱r ti tiani bɛ kä jakä wä bikɛ rɔ duɔl kɛ bikɛ rɔ ma̱a̱t. Lɛ wä duet ɛ mi duat ni jɛ lɛ wä mi cärɛ kɛ mi pith. Kuël wä mi pith pith ɛ pith ɛ wëë kɛ mi wëë nhial bɛ kulɛ wä kɛ mi ree bɛ rɔɔdɛ. Duet. Bi pua̱a̱r tɔ bikɛ rɔ duat, bikɛ rɔ duat, bikɛ rɔ duat, and then bi wä bɛ tekɛ ŋu, bɛ tekɛ tiek. Mi jäl yɛn tëë gua̱a̱ bär yɛn la jäl ɛ wä tëëkɛ tiek mi cɛ waŋ ca̱ŋ cɛ kum kɛ pua̱a̱r ɔmɔ. Mi lon wä duet jɛn la min kual cɔl duet mɔ jɛn pay ku la cɔl pay bä ŋuan kɛ päth ɛ wal. Duet. I̱ cɛ jɛn ɛn täämɛ a duet bee kä duak. Wi̱c ŋuat kä tëëkɛ duak, wi̱c pua̱a̱r tëëkɛ duak, tëëkɛ duak ni tɔt jäl. Kä duak ni tɔt jäl ɔ. Ɛ jɛn ɣöö duat ni jɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ nuat, bɛ kɛ nuat kɛɛl, bɛ kɛ mat kɛɛl. Ya, kɛ kɔrɛ banɛ wä kä pay wäl, pay wäl jɛn puɔ̱nydɛ kuɔr nyuɔɔt. Kuɔr nyuɔɔt jɛn te kɔn thi̱n ɛ pay wäl ɛ wal. Min ku la pay bä kɛl ɛ wal ɛ kä kɔn. Pay wäl ɛ kuɔr nyuɔɔt. Kuɔr nyuɔɔt ɛmɛ ɛ paydan la dɛm kɛ nhial thim thim dan. Nhial mɔ dɛm ɛ kɛ wä piith ni bɛl. Cɛ Kuoth ɛ pa̱a̱r kä ɣöö jɛn cɛ bia nhial mi di̱i̱t kä cɛ bia nhial mi tɔt. Mi ca bɛl ca kɛ pith kɛ duet dee cuth pay wä. Kiɛ tuɔɔk kɛ pith kɛ tuk kuɔr nyuɔɔdä. Bi nhial mɔ kulɛ tɛk kɛɛr kuëë kɛ lɛ pith. Bɛ dɛm ɛ yuuc koc ci bɛl cikɛ bi bool piny. Kä ci bɛl ci cäŋ kɛ bi näk. Bɛ kɛ kulɛ pith, bɛ kɛ pith, bɛ kɛ pith mɔ mi cikɛ gɔɔk. Mi cikɛ gɔɔk cikɛ thiak kɛ ɣöö bikɛ ruit. Ci lat kuɔr nyuɔɔt cɛ thuɔ̱k. Cɛ kui̱dɛ lat. Banɛ nyɔk mi bäl kɔn ɛ ko̱r nyɔɔt mɔ. Ko mi niŋ dee ɣöö jɛn mi la dɛmɛ yoy yoy. Nyuɔt ɛ ɣɔw, nyuɔt ɛ jɛ, nyuɔt ɛ jɛ, mi thim thim la bee kä bɛ ji̱, la bee kä bɛ ji̱, cɔal i̱ ko̱r nyuɔt. Banɛ ben kä pay indan kual cɔl i̱ pay yieni. Pay yieni ɛ jɛn pay la nɛɛn kɛ mi cɔal i̱ yiet bil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kiɛ pay naan la nɛɛn kɛ yiet many tapä, kiɛ pay la nɛɛn kɛ yiet bɛɛl. Kɛ pay bärɔw mi cɛ cop bɛ yi̱k tekɛ bɛɛl ti bi ɣa̱r somewhere. Ti bia thuaar kiɛ nɛn kä bia kɛ nɛn i̱ ruetki. And then kɛ kɔr within pay bärɔw bikɛ ɣa̱r thi̱n. Kä bikɛ ruet ni thi̱n. Ni ɛn kɛn pay ɛmɔ. Cärkɛ many tamni kɛl mi dee nööŋ kɛ example. A pay yieni, pay la nɛɛn kɛ yiet bil. Cɛ lon ɣöö pay la kɔam kɛ bɛl, pay la nɛɛn kɛ ni yiet bil ɣöö ci bel mɔ cɛ tekɛ yiet. Kɛ ɣöö jɛ la pith kɛɛl la mi rum rum ci a ŋäc ji̱ jɛ ni bel mɔ bɛ wä tekɛ wi̱cni walɛ. Kɛ kɔrɛ mi pay bärɔw ben bi ŋuäkdɛ bɛ bä raar bɛ puɔ̱nydɛ ba̱ny piny, ŋuäkdɛ nɔmɔ bɛ wä tekɛ dhuth thut wi̱i̱dɛ tin ku la wäŋ. You see, ben ŋuäk mɔ raar a jɛn cual kɛ pay yietni. Kɛ ŋuäk bä raar cual yiet. Ba kɔ bap yiet bɛɛl. Mi wanɛ cop kä pay wäär in ku la pay in dikä in la pay in juakdiɛn kä päth gua̱ndɔɔŋni kɔn. Banɛ wä kä mi cɔal i̱ thɔɔr nyuey kiɛ tho̱o̱r. Tho̱o̱r puɔ̱nydɛ jɛn mi cak mɔ jiɛk ɛ ciötdɛ mɛ ɛ ɣöö kɔ nyin kɔ la̱t kɛ event, kɛ event. Event i̱ ci tuɔɔk rɛy nɔmɔ kä jɛn ba cɔɔl nɔmɔ. Tho̱o̱r puɔ̱nydɛ jɛn ɛ ɣöö la̱t tëëkɛ nhial mi di̱i̱t mi bi dɛm rɛy rööl nuɔɔrä gua̱thni diaal. And then bɛ ŋu lɛl bɛ juac diaal tëë ci tɛth piny, bɛ raŋni diaal tëë ca tin nyuɛykɛ. Bɛ kä thɔr bikɛ thɔaar kɛn diaal kä tɔ̱tɔ̱. Alo bikɛ lɔk kɛ ci pi̱w cikɛ ŋuan piny. Amäni thɔɔl bä bikɛ thɔaar bɛ kɛ jiɛc duëlikiɛn. Bɛ tekɛ muɔr muɔr gua̱thni diaal ti ŋuan muɔr muɔr ti bee kä ko̱t kɛ gua̱thni juaacni kɛ cikɛ thil gua̱th mi cieŋ kɛ thi̱n piny muɔ̱ɔ̱n. A jɛn mi cɔalɛ tho̱o̱r kɛ jɛ. And then bi cu jek ɣöö thɔɔr ba tho̱o̱r ba nyuey ni ba thɔɔr nyuey. Nyuey ni kɛ raŋ ni kɔn la ti la rɔny ti la ra ti la nyuɛy kɛ ciɛk bɛl kɛ ɣöö tëëkɛ bɛl ti ŋuan ti la jiɔam ka kuth. Kɛnɛ ti ci ruɔn tëëkɛ bɛl la cual kɛ cikɛ ruɔn. Bel mi ci thil gat mi bɛ dap lot do̱ bɛ ruɔn. La tëëkɛ ruany ba kä töl lot tɔrɔ ba kä cam. Ɛŋaani ɛ naath in kual cɔl kɔn. Nɛmɛ päth a wärä wä ti kɛn päth ɛ wal ti cä kuɛn ti. Cä kɛ kuɛn ni kɛ jɔw mi thuɔ̱k ni kɛ päl piny. Kä lo̱o̱n ni kɛn ɛ kɛn tɔrɔ ɛ ciɛk. Diɛw jɛ ɣän bia ram mi go̱o̱r kɛ bikɛ ŋa̱c kä bɛ cua ŋäc diɛn ɛnɔ. Kä ram mi wä tekɛ ŋak nɔmɔ i̱ pay ca lar ɛ ciɛ jɛ luɔtdɛ. Bi ŋäcdu mi ŋäcdu biɛ lɛ lar bɛ kɛ kɔn ku kɔn ŋi̱eecni rɔ kɔn diaal thilɛ ram mi la gua̱n thɔk naath ku thilɛ ram mi la gua̱n päthni kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ päthni kɛ kɔn gua̱nikiɛn. Kä kɛ kɔn ŋi̱eeckiɛn kɔn diaal so la mat kɛ ni cär cär mi ca kɛ mat gua̱ kɛl. Ba tin ciekkiɛn ba kɛ kuany raar ba tin gɔwkiɛn ba kɛ ka̱n ba kɛ cu la piny kä ɣöö kiɛn bia ŋuɔ̱t kɔn ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱. Ɣän canɛ thuɔ̱k kä päth ëë wal. Ɛn cin män la Nueer män tëë wenä. Tëë tuɔɔk kɛ päth ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn gua̱a̱th kui̱c kɔn ɛmɔ. Tuɔɔk kɛ ni thaar jiath liɛɛ kiɛ tuɔɔk kɛ wenä kui̱c kɔn. Canɛ ben mëë ci lat jɔ̱ɔ̱n na no̱o̱ŋ dɔɔr canɛ cu ja̱l kɛ ŋɛw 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 tɔ̱ mɔ canɛ kɛ ben yath piny ɔ. Tɛmɛ kɛn in canɛ kɛ bɛ lat kä an dɔ lat jɔɔt rim. Which is a very good kɛk mi gɔaa bɔk kä kɔn ji̱ Eastern Nuer. Kɛ ŋuak diaal tin luak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri riwdiɛn diaal tuɔɔk kɛ dhɔran. Kɛ turuk cɛ ciɛ kɛ kɔn ŋäc kɔn ŋuak. Kɛ turuk cɛ kɔn jac ni dhɔran. Cɛ kɔn jac ni Nathir. Nathir cɛ kɔn kulɛ ben pith kɔn ni dɔɔkiɛn mɔ kɔn ni ti te rari. Cɛ kɔn ben pith ko canɛ knowledge ca ŋi̱i̱c ni ti te rɛɛk ti te thaar rɛɛk canɛ ben nyɔk mi ca ben transfer kɛn ca jɛ kä kɔn. Mɔ mi cɛ dhɔran cɛ kɔbɔrɔ mɔ mi cɛ wä ni wi̱i̱ni ɣɔ̱kiɛn. Jɛn ta̱a̱ min kua la lar ɣöö nɛnɛ mi ca duɔɔr mi ca lat ram kɛɛl cɛ lat gɔaa. Ɛ ciɛ mi te rɛydɛ kɛ wan kɛnɛ näk nath. Nɔmɔ bɛ nɛy kɔ̱kiɛn nyin ŋuan bɛ kɛ wä ŋi̱eec bɛ kɛ kɔbɔrɔ. Ɛ ram ëë jäl kɛ missionary la jiök yel la kɔn a nɛy ri jiök yel. Mi kulɛ tekɛ nyaadɛ ni Nyajiök Yiëël ni Doctor Mary. Mi a ciɛ wä moc kɛ duel wal, mi a ciɛ wä lath duel wal ni ka Akobo mëëdan. Kɛn ciɛ man Jiök Yiëël tɔ kɛn nɛy tëë kɔn dee jäl kɛ missionary. Mɛ ci kɔn kulɛ ben kap nhial. Kɔn ji̱ Eastern Nuer. Kɛn tɛn cɛ kɔn diaal, cɛ kɔn luäŋ kap nhial ni ta̱a̱ dee ca ŋi̱i̱c Eastern Nuer. Ca nyɔk mi kua share together with other Nuer. In wi̱c cɛ ben la volcanic knowledge kä kɔn. Kɛn mɛ cikɛ ben ca kɔn bɛ jiök yɛn ɛ. Päthkun ti ba yɛ naŋ kä dueer kɔ̱kiɛn ti ŋuan. Yɛn ɛ kua jal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl. Kɛ ɣöö te ti ci yɛn Christian ni kä Turuk ci cop rɛydun. Ni kuan jal kɛɛl kɛ kua jal kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n kua jɔɔny cualɛ ŋot cuŋ kärɔ ciɛ min te buny buny cuŋ kärɔ kɛ kɛn cikɛ rɔ luäŋ ni wal. Tekɛ kɛ Kuoth nhiam kä Africa ɛn kual cɔl i̱ Christian mëë bee kä kɛ kɔn ɛ jac nikɛ. Ɛ duun ɛ buny Kuoth in tekɛ kɛ Kuoth ti̱i̱l mi cä ta̱a̱dɛ kɛ Catholic. Kuoth mi nhɔk ni tha̱a̱ŋ nath kiɛ nhɔk ni rɔ. Ci kɛn go̱r ba na ŋi̱i̱c ɛn Christianity dee din. Kɛ kɛn dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä Africa ŋi̱i̱c tɛ. So ca wee yɛn cualɛ jal kärɔ kɔn ɛ banɛ päth banɛ kɛ ri̱t. Ba kä moc kɛ mi la cɔl upside down ba thar kɛ riet piny ba wi̱cdiɛ riet nhial. Kɛ ɣöö di bia kulɛ jal kɛɛl kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bi yɛn Christmas lät kɛ pay kɛɛl la̱t kɛ jɛ ɛ nɛy diaal. Pay mɔ ba yo̱ cɔl ɣöö nɛnɛ jɛn tiöp. In tɔt kula tiöp thar pɛt. Kä bia Christmas cua lat dek, I mean kɛ tiöp in di̱i̱t. Bi yɛn Christmas lät kɛ tiöp in di̱i̱t. So banɛ ruɔn ba wä tok kɛ ca kɛ pay kɛ tiöp thar pɛt kula tiöp in tɔt. Mi lul ruɔn ba tok ba Christmas ba lat kɛ nhiam kä kɛ kɔrɛ ba ruɔn ba ri̱t. Kokɛ päth a rɛw guɔ̱ɔ̱r kɛ ni rɔ mi wi̱i̱ kɔ jek kä gɔ̱a̱r ca gɔ̱a̱r kɛ cärɛ mi dee kɛ nan. Nan ni nan kɛ ɛ lueec nan luaac kɛ ni ŋɔak kɛ mi wi̱i̱ thiöp in di̱i̱t. Kɛn thiöp in tɔt mi wi̱i̱ kɛ wä to̱l ala ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ nɛ cuɔ̱ŋ kɛ yatdu. Ciɛ mi la ci wee kɛ la dep la ja cuɔ̱ŋ kɛ. Lot ɣöö thiöp ni da̱ŋ rɛw bikɛ bi rom. Ala ɣöö guur ram ɛn ram ɔ. A ji̱ rom rom kɛ kɛ mi cikɛ gɔ̱a̱r piny bikɛ guic ciɛ nan kɛ. Ciɛ cikɛ rɔ dee lɔth kɛɛl. Ya ci gaat di kɔn tëë nhiam tëë kɔn ben nhiam kä kɔn tëë ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ te kɛɛl kɛ liŋ li̱ni. Ci kɛn guic ɣöö jɛn it makes sense. Cɛ lon wen ni ca duundan ca lo̱k mi lon ɣöö kɛ kɔr yɔ mi wanɛ jɛ wä nhɔk. Kä päth da̱ŋ rɛw ciɛ ta̱ŋ ŋi̱i̱c kɛ kɛɛl kɛ da̱ŋ rɛw kɛɛl. Amäni ti ciɛ rɛw kiɛn tin dɔ̱ŋ bi ŋi̱i̱c ba kɛ ŋi̱i̱c kɛɛl gua̱thnikiɛn kɛ da̱ŋ rɛw. Ba ti̱t ba kɛ ŋa̱c ɣöö ti̱t kɛ päth ɛ wal ba ti̱t ŋa̱c ɣöö ti̱t kɛ päth ɛ thia̱k ɛ ti. Duundɛ ɣöö päth ɛ thia̱k ɛ ti kɛn ban lät jɔɔrdiɛn ti ciöötkiɛn tëë kɔn la ciööt päth ɛ tëë wal tëë la ɛn cin män. Kɛnɛ activity la te rɛydiɛn kɛn ca kul nööni ca kɛ remove cikɛ ben kui̱ ɛmɛ. Wanɛ kä päth ɛ thia̱k ɛ ti. Päth ɛ thia̱k ɛ ti kɛ 1950 something. Ca go̱r ɣöö ba kɛ cɔl ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ tiöp in tɔt banɛ jɛ ka̱n ala pay kɛl. Tiöp in tɔt banɛ ka̱n ala pay kɛl kä kɔn. Kä tiöp in tɔt wuni mi jɛn pay dhieec kä päth ɛ wal. Kä ni dääk diɛn nɛn ca nhɔk ca lar gɔaa kɛ ɣöö tiöp in tɔt ba ruɔn ba ri̱t kɛ ɣöö can te ruɔn mi riet kɛ mëëdan kä gua̱ndɔɔŋni kɔn thilɛ kɛ ruɔn mi ri̱t kɛn ni. Tiöp in tɔt ca guɔ̱ɔ̱r pay la cual kɛ pɛt kä kɔn. Pɛt la pay bäkɛl kä päth ɛ nhiam kä päth ɛ wal. Ca pɛt ca nööŋ la pay rɛw. And then ca duɔ̱ɔ̱ŋ la pay bärɔw. Ca jɛ nhɔk ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ba pay diɔ̱k. Komi nan ci meaning ni kɛn lat. Lot ɣöö tään ci kɔn meaning ni kɛn bi loc ɛ wanɛ mɛ ko. Cä kɛ lat kä päth ɛ wal. Kuakä lɛ translate kä kuakä lɛ nööŋ rɛy ria̱a̱c in dɔ̱ŋ tekɛ rɛy ria̱a̱c in nhiam tekɛ ku kɔn nööŋ rɛy rɛwdɛ. Mi lot ɣöö min ca lar mi daan kä rɛy in nhiam ɛ jɛn in daan tekɛ rɛy in jɔakdɛ mi cäŋ in ciötdɛ wä liŋ kä tëëkɛ nɔmbɔrɔdiɛn. Ɛ jɛn the same thing characters tin kɔn tekɛ pay ɛmɔ. Kä gua̱a̱th ëëdan kɛn ca nyɔk transfer ca kä nööŋ kä kal mi rɛwdɛ. Duɔ̱ɔ̱ŋ pay bärɔw ca nööŋ ca jakä pay diɔ̱k. Kä päth thia̱k ti. Ca pay ŋuan, ca jakä pay ŋuan, la number ŋuandiɛn. Pay ŋuan, pay bädäk ɛ wal. Ca duet in la pay bäŋuan ca jak ca transfer kɛ ɣöö ba pay dhiec. Kä päth thia̱k ti. Päth ëë wen, banɛ pay la cɔal pa Kur Nyuut, la pay bäkɛl in te di, Kur Nyuut ɛ pay wäl ëëdan. Canɛ jakä ɣöö ba Kur Nyuut ba pay thia̱k ɛmɛ. Ba pay bäkɛl. And then bi pay bärɔw ba pay yieni. La pay wäl kɛl. So mi wanɛ wä ben kä pay mi la cɔal kɛ i̱ Thor. Thor ba pay na la cɔal kɛ i̱ pay bädäk kä kɔn, ɛ jɛn Thor ɛ kɛl, wanɛ mɛ pay wäl rɛw thi̱n. So banɛ wä kä Tɛɛr. Tɛɛr ɛ jɛn pay kɛɛliɛn kä päth ëë nhiam. Tɛɛr ɛ pay bäŋuan wanɛ kä kalum, kä bi, kä kalum bi. Banɛ laath, banɛ jek la pay wäl wanɛ kä kɔn kä päth in tin pay tuɔk. Banɛ laath jek ti kä number rɛwdɛ kä päth ëë wal. So Kur wanɛ mɛ kä kalum rɛwdɛ pay wäl kɛl. Wi̱ni mi kä kalum in kɛɛliɛn ɛn Kur puɔ̱nydɛ pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Banɛ ben kä Tiöp kä pay rɛwdɛ, kä ŋa̱t kä kalum rɛwdɛ, kä päth in pay tuɔɔk. Tiöp in di̱i̱t. Tiöp in di̱i̱t banɛ cu jek wanɛ mɛ, Tiöp in di̱i̱t wanɛ mɛ pay ŋuan. Tiöp in di̱i̱t kä päth ëë wal. Wanɛ mɛ banɛ pay in juakdiɛn in la lat kɛ Christmas. Tɔtɔ kɛn päth kɔn kä kɛn ri̱n mi nan ca ri̱n kɛ. Bɛ kua up to news, bɛ kua up to us. Kɛ cäŋ ba tuɔk ba kɛ ŋi̱eec, ba kɛ ŋi̱eec kɛn diaal kɛn päth tɔ. Ko banɛ kul tekɛ right knowledge. Mi ku kɔn luäk, ko knowledge puɔ̱nydɛ ji̱ la go̱o̱r ba cuk yath piny ciek cuk bel. Ki cuk kɔam, ba yath piny cuk ŋuan. Kɛn ŋuan tɔ bikɛ kuɛn kɛn diaal ko thilɛ mi bi ba̱ny piny kä kɛn diaal bi wä wi̱i̱du wä bikɛ ŋa̱c. Ko mi way wä nöŋ exam yɛn dhɔl tɔtɔ ba yɛ moc kɛ exam kɛ päth ëë wal. You have to be very careful. Ko mi way wä jiök kɛ päth ëë wal te la whole month ëë wal te tekɛ te la päth nuɔr te wal. You have to be very careful ko bikɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛ ŋuni kɛ päth tɔ bikɛ kuɛn kɛ kuɛn in different. Bi ŋa̱c i̱ ɛn Tɛɛr i̱ pay ŋu. Inɔ. Kuël la pay di kä päth ji̱ di̱t iti kä bakɛ lath kä matching. Bakɛ lath kä matching ba nɛmɛ lɛli kalum A ba lɛli A, ba kalum B ba lɛli B. So kɛn päth ti bakɛ gɔ̱r bakɛ guac. Cakɛ bi lath kɛ number ti ciɛ ti cɛ kuɛn ti. Bakɛ moc kɛ different numbers. So bikɛ kulɛ wä match out. Dɔ̱ŋ bi A bi kulɛ wä no̱o̱ŋ, bi B bi wä no̱o̱ŋ, bikɛ bä mat kɛɛl. Then mi wakɛ kɔc ba ji̱ jek wä ci path kɛ keni path. Ba nyɔk kɛ luc i̱ mä mi cia kɛ ŋa̱c. Ko yɛn pua̱nykun do̱r ba wä ŋi̱i̱c ɔ kɛn ti̱ti̱ kɛn ni kɔn bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal ni jɔk mɔ tɔ kan gua̱diɛn ŋa̱c tɔ kɛn bikɛ ŋi̱i̱c tɔ. Nɛmɛ ji̱ rip nan dee rip ni tin ci lat mi nan kɛ cäŋ däär kan ben thuɔ̱k thin go̱ ca ben ŋuɔk. Nɛmɛ a kuan ŋa̱t mi nyin min nhiam. I mean min juak a la min rɛwdɛ. Kaset rɛwdɛ a la video rɛwdɛ. Bi min daan ba video in kɛɛliɛn. So bi liɛŋ thin kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. Kä ram mi tekɛ nhök bɛ liɛŋ thin. Kä kɛn tɔ̱tɔ̱ dɛn na mɔ min dɔ̱diɛn ɣöö lɔcdan kɔc kɛ rɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn cikɛ päth ji̱ käny. Kä cikɛ päth lɔɔkä. Kä cikɛ päth Bɛntiɛw kiɛ päth Pangak kiɛ päth Ayot. Cikɛ päth Maiwut kä cikɛ päth Nathɛr, cikɛ päth Wulaŋ kiɛ Loŋcök. Cikɛ nyin Nyärɔl bä kä cikɛ nyin Akobo, kɛn kɛ nyin kɔn kɔn diaal. Kä nyin kɔn diaal. Duno jɛn ti cir la naath ŋi̱i̱c la ba ti cir kɛl ci la ba ti cir da̱rä. Mi ti luaak in ŋi̱i̱c naath thin kɛ thok naath bi ji̱n ɛ ti cir thok naath. Kä mëë ji̱n ti cir thok liŋli̱ni bi te kä languages kä thok liŋli̱ni. Mëë ji̱n ti cir history kä bi na ŋi̱i̱c kɛ history. Kɛn subject ni diaal tekɛ ti cir ti gööl. Mi ŋuan na kɛ lath kɛl tɔŋ tekɛ ti cir da̱rä. Kɛ cikɛ learn in subject kɛ kɛl. Mi lar ni mi kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th la tëëkɛ til ti la gaat mään ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛ wa kap nhial. Ɣöö ramɛ jɛn ni raan ciɛ ŋak ŋut dee cua la̱t kɛ ni wi̱cdiɛn kɛ nɛy ti ciɛn tɔ̱tɔ̱. Nɔ ɛ kac ni mɔ ca lät ni wi̱i̱ ram mi cua lät nɛy ti ciɛn tɔ̱tɔ̱. Puɔ̱nydɛ ram dan ŋi̱i̱c ɛ jɛ lät wi̱cdun. Kɛ ɣöö cɛ lar bɛ nɛmɛ bɛ mat kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö bia kulɛ tekɛ mi ŋäc yɛn kä min dan in min dɔ̱ŋ tekɛ diw. Ciɛ ɣöö kui̱ yɛn kɛ nɛy ti ŋuan ŋäc kɛn kɛ, but majority kui̱ kɛn kɛ. Bikɛ kulɛ lään kɛn ti̱ti̱. Kɛ kui̱c mɔ min dan cɛ nöp kä cɛ la duɔr ɣöö nɛnɛ pay mi la cual kɛ laap. Kɛnɛ pay mi la cual kɛ ko̱r tekɛ kɛ ŋaŋ nɔm kä tha̱a̱ŋ nath nyin ŋuan. Lar jɛ ko̱r jɛ la laath kä bi tha̱a̱ŋ nath lar laath jɛ la ko̱r. La tha̱a̱ŋ nath ɛ bä ɣöö nɛnɛ tɛɛr ɛ jɛn la tiöpä. Bi tha̱a̱ŋ nath lar ɛ tiöpä jɛ la tɛɛr tɔ̱tɔ̱ te na kɛ ŋaŋ nɔm thi̱n. I̱di wanɛ kä tiöp kɛnɛ tɛɛr ba nyɔk clarify kä yɛ ba nyɔk mi lat ɛ lɔcdun. Tɛɛr ɛ tɛɛr. Ko jɛ pay la ŋuɔk nhial ni mi la nhial ŋuɔk kä yɛ. Kä pay mi dɔ̱diɛn kä pay dɔ̱diɛn mɔ cɛ bi tek ciöt mi dɔ̱ŋ. Cual jɛ kɛ mi la tuɔɔk rɛy path mɔ ko tɛɛr kɛ jiɔm kɛnɛ pay kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ nhial la nyieny kɛ la kɔn a lar kɔn nuɔri nyieny ni kɛn. Lot jɛn ɛ tɛɛr ko thot kɛ dee bä kɛn ciɛ jɛn. Go̱r mɛy ɣöö bɛ ben kä go̱r tɔt wä wee. Mi wä nhial mi wee mi wä nhial wä dɛm bɛ tekɛ jiɔm mi di̱i̱t jiɔm mɔ la bɛl ti ŋuan la ka kuire kä la ka kuithi kä la juac bɔkɛ kä la jiɛn la ka tolɛ. You know, mi ci pay mi ciɛ nɔ mi ciɛ nɛn ŋäcni jɛn ɛ tɛɛr. A jɛn pay na la ŋuɔk kɛ dɛm nhial. Ku ba nhial ba jɛ joc jɛ jiɔm jiɔm mɛ jɛn ti kui̱ mayö. Nhial mɛ jɛn ti kui̱ tɔtdɛ ba nhial ba jɛ joc ba defeated ɛŋa ɛ jiɔm. Lot ci mäc cɛ succeed ba mäc ba cu tok. Ko mi ci nhial mi ci ŋuɔt banɛ cɔl ŋuɔt nhial. Mi ci nhial ŋuɔt ba ŋu tok ba bɛl ba kɛ yu tok ko ba kɛ ŋɛr. Bɛ la cual nuɔr ci many tap. Many tap dɔŋ ca ku thuŋ ɛ I don't know. Lot do ba nuɔr in la cual tuŋ guŋ guŋ. La nuɔr kual cɔl nuɔr bel in la bel wec dan thok ci mua dɛɛr. Ciɛ gaŋ yaŋ luaak kä ciɛ bo̱o̱t dɔ̱r kä ciɛ ŋu. Ɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r tuŋ guŋ rɛ ra cuɔ̱ŋ nɛnɛ mi cam kɛcɛ la cam ni jɔk rɛ ra ruan mi cɛ rɛy nɛ mi cɛ ja jiäkɛ. Ko cɛ rɔ gut cɛ rɔ gut. Ba bɛl tɔ ba bɛl yu tok ŋɛr kɛ ci piny koot. But ŋot piu wäkɛ mi wäkɛ yiër. Mi ci pay bi ŋuan cɛ thuɔk bi ku tɛth ni pay wäl in ku la lath bo̱o̱r. Ko jɛn cualɛ lath bo̱o̱r. Lath bo̱o̱r lo nɛnɛ bi na lath ko ci lä diaal ti buɔ̱m buɔ̱m cikɛ thuɔk bi na cu lath wi̱i̱ gua̱a̱ jal lo ma wi̱i̱ thin ɔ. Ji̱n wut wi̱i̱ cien tuaydu kiɛ nyal wi̱i̱ cien tuayde. Inɔnɔ then yɛn nɛy tin di̱t in la gaat in di̱t bia cu jal bia rɔ jäl. Ti kɔaŋ ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ti ca ku thuŋ la di män ti wa mat kɛɛl ti wa ciɛɛr kiɛ wa kuth wa kä muɔc piny. Kä ba ɣɔk ti la kuth ba kä yotok mi nak kɛ kɛ. Kä bi ɣɔk tin kɔn in liac ti ca tut wal mäc bikɛ cuɔ wä mi dieth kɛ. Jɛ ta̱a̱ rɛn cuɔw ca bo̱r cuɔw tekɛ lath. Min jɛn bɛ cuɔw kä pay wäl kɛl. Iŋuɛni tin tiaani ci ku thuŋ jɔp kɛ luc a luc kiɛn cakɛ cɔ rɛy gɔl rɛy pukni. Kä ba ɣɔk ba kä ɣöth kɛ ɣöö cam cikɛ ŋɔaŋ luaak ba kä naŋ wäth ni yiëri wäth ni kɛri. Ala wec jɔam kɛ ɣöö kɔn ni kɔn wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Ti la kɔn ɣöth thi̱n na cu ɣöth thi̱n kɛ pay wäl kɛl ɛmɔ. Bi na ɣöth wi̱i̱ yiëër. Min dɔ̱diɛn min gɔaa kä pay wäl kɛl ɛlɔ̱ŋ min dee yɛ tet kɛ jɛ. Pay wäl kɛl jɛ pay naan la min la der kɛ yiër. Kä la may kɛ rɛy ti nyin ŋuan kɛ ɣöö ci yiër cɛ ku döön raaw. Bi ram mi tekɛ dibat kiɛ tekɛ riey kiɛ tekɛ köör bɛ cuɔ wä yiër bɛ may bɛ rɛy ti ŋuan bɛ kɛ näk kiɛ rɔɔc. Bi ŋuɛ̈tni tin cɔal ŋuɛ̈tni ciɛ ŋak tin tekɛ yiër mi te ni jɔk gilɛ kiɛ mi te ni kä ni raar jɔk yiër nyandiɛŋ. Bia wä ko ba yiër ba wä di̱t ko ci rɛy cikɛ bi wä yiër kɛn diaal ba tha̱a̱ŋ rɛy ti ŋuan. Ko pay wäl kɛ la ŋotdɛ luäŋ ŋa̱t ilɔŋ ala wä mi ci wä rɛy yiër la ka̱n ŋäni wut mi bäär jɛn ba kul jiök wä wä yiër bɛ kul wä cuɔ̱ŋ bɛ cuk yath piny bɛ cuɔ̱ŋ bɛ tel kul kap nhial. Then mi ci duɔth ni biɛ wec teni kɛ nɛn ni biɛ wec teni ba der yiër ba yo̱ tok. Ba yuɔth dhiat kä yuɔr yi mi ci kuth kä yuɔr yi mi yi mun kä yuɔr yi mi yi jiath inɔ. Mɔ mɛ cɛ ben ni nhial. Ba rɛc ba yo̱ gak rɛc cɛ thik gua̱a̱ wä kɛ ba yo̱ päl gua̱th tɛn ti bi̱em kɛ thi̱n kɛ wä nak kɛ cam kɛ kɛ. Kɛn ɣöö cɛn ŋa̱c nak kɛ bikɛ rɔ rit bikɛ loc pɔl. Ba kɛ kul jek nɛy ba kɛ jek ruel mɔ wä wä kɛ pay ŋuan. Kɛ ɣöö ci rɛy yiër ci ku thɔk kä ci ɣɔk cikɛ thiak kɛ ɣöö cikɛ thiak cak. Kä ca kɛ tiam kɛ ɣöö ci na ŋuan. Bi na lɛl ba ŋu lɛl ba yiër ba kul may. Kɛ ɣöö ci pay dhiec thiak bi na ɣöth bi na loc ciëëni pay dhiec kual cɔl i̱ duet. Kɛ pay dhiec bi yiër cu mak kɛ jɛ. Kä ba kɛm ni la kɛm ni ɣɔɔk la wi̱i̱ ɣɔɔk ba kɛ yo̱ da̱a̱k bi na loc wi̱i̱ni. Mi lar jɛ tëë wi̱i̱ diɔ̱k ti la pua̱t kɛ wec jɔam. La kɛ pay wäl kɛl. Ɛ wec kɛl bat ci na cieŋ thi̱n kɛ gua̱a̱m bäär ɛlɔ̱ŋ la ba gua̱a̱ tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ko li̱w yɛn wuth bia wuth kɛ pay wäl, kɛ pay wäl rɛw either bia wuth kɛ däär pay wäl rɛw kiɛ kɛ tukdɛ. Inɔ bat ci guudɛ. Mi cia gua̱a̱th jek ca wuth ca nhiam dɔaar ca kurum tol bia wä kiɛ yɛn wec tol bia wä tol. Bia wuth. Wec kɛl ɛn ɛmɔ. Wec rɛw di bä wec di̱i̱t ti päth mɛ thuɔ̱k päth diɔ̱k thi̱n ko bia tok ni pay wäl rɛw pay kɛl. Amäni ni pay rɛw kɛ pay diɔ̱k pay ŋuan pay dhiec bia wuth. Bia wuth bia ben te wi̱i̱ ruëël. Wec cia bä puath thi̱n ɛ wec ruëël luɔt wä te cia tekɛ gua̱th da̱ŋ di̱t cia tekɛ wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k. Ti cia ɣɔk puath thi̱n wec jɔam kɛ wec ruëël kɛ wec mäyä kɛ naŋ diɔ̱k. Ɛ jɛn kɔɔt diŋ ti nueer ɛn ɛmɔ live in tekɛ kɛ ɣɔɔkiɛn. Pay dhiec ɛmɔ bia ben thuk thi̱n ɛn kään wec ruëël ɛmɔ ni̱n tɔt. Kɛ kɔrɛ kɛ pay bäkɛl bia cuɛ ɣöth bia ɣöth thuk ni lueeni bia lɛ wä jek ala ɣöö ca wec mi ji̱ di̱t. Ca ciaŋ mi dɔ̱diɛn ba wä kɛ wä puath thuk lueeni. Bi nɛy ti ɣɔɔkiɛn koni wen ɣɔk ta̱a̱ kɛɛl. Bi ram mi ɣɔɔk kɛ naŋ bɛ wä puath thuk luaadɛ, bi ram mi ɣɔɔk kɛ naŋ bɛ wä puath thuk luaadɛ. So ba ɣɔk tok kɛ yien kɛ ley. Mi te yɛn wi̱i̱ kɛɛl lotdɛ ba ket gɔal ŋak walɛ bɛ la ket gɔal ŋak run bɛ la ket gɔal ŋak muɔl. Tiɛt kɛ kɛ ba dɛy ba yɛn ŋa̱n ba yɛn ɛ gaat in dhɔl kɛnɛ det kɛɛl. Ko gaŋ kɛ ko ca ka̱a̱k ca kɛ bi ŋa̱r ŋa̱r. Mɔ jɛn. Ɛ ɣän inɛ mi te kɔn kɛ ŋaŋ nɔm kɛ kui̱ päth ni ciɛ jɛn bi päth kɔn pen wä. Yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ tɔ̱ dɔ̱ŋ kuän yɛn kɛ kuändun kɛ ci weather ciɛ kɛl thilɛ ram mi ba bɛl. Kuän ni kɛ duundun nhɔk yɛn. Cɛ lon wä kɔn banɛ rɔ oppose ɛn nɔmɔ ɛ kac ŋak mɛ cɛ lat ɔ ciɛ cu kac cuɛ lar. Wä cɛ kac cɛ go̱o̱r nɛmɛ. Mi kɛ yɛn Gaa-jiök tekɛ pay mi dɔ̱ŋ ci pay wä lɔcdun kä ca kuɛn lɔw kɛ kuën kɛ ta̱a̱ tekɛ lɔw. Cuarɛ lɔw moc kɛ kac i̱ paydun mɛ gɔaa ni jɛn no. Unless mi ŋäc kɛ ti̱ti̱ ti ciɛ ti cä lat ti mi ŋäc yɛ wä pay min cual kɛ jɛ cual jɛ di. Bi thiec kɛ jɛ wä pay mɛ kual cɔl di kä ŋun la lat kɛ rɛy di tɔ kɛ wä min di̱t ni jɛn. Wä bi ŋäc pay mɛ cual kɛ jɛ kɛ event di la tuɔɔk. Kɛ wä ciɛ mɛ te kɔn in te pa̱ny cual kɛ kɔn kɛ event kɛ wä nuɔr cu di kɛ ŋuak tin tuɔɔk. Jɛn cual kɛ gaatdɔ tin di̱th kɛ. Kä especially ciek kɛ ɣöö mi yɔw tekɛ ko̱ri. Mi tëëkɛ ko̱ri ca tɛr ciek ko̱ri pay tɛr ka Akobo, ko̱ri ca tɛr kä Nathɛr. Ko̱ri ca tɛr ka Ayod, bikɛ tekɛ gaat ti cɔal kɛ ko̱r nyɛ ko̱r. I̱ yɔɔk kɛ ɣöö kɔn kui̱ kɔn pay kä Nuäärɛ wal. Mi wa man gatdä kiɛ gua̱n gatdä wä thiec gatdä mɔ dap jɛ nɛy mɔ cɔalɛ nyɛ ko̱r kiɛ cɔalɛ ko̱r kɛ jɛ. Bɛ lar i̱ ko̱r ɛ dan ɛ ko̱r ɛ run mëë tɛ̈r kɛ Nathɛr. Jɛn kui̱c ɛ dɛɛdɛ mëë tɛ̈r kɛ ko̱r. Kä kui̱c ɛ pay ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r. Mi tëëkɛ pay mi wëë ŋa̱c bɛ ŋa̱c ni season. Kɛ ɣöö ko̱r mëë tɛ̈r kɛ jɛ, tɛ̈r jɛ kɛ ruel kiɛ tɛ̈r jɛ kɛ jiɔm kiɛ tɛ̈r jɛ kɛ tɔt kiɛ tɛ̈r jɛ kɛ mäc, jɛn bɛ ŋa̱c ɛ. Nɔmɔ jɛn ŋäcdan ɛ wal min ci gɔ̱a̱r ɛ kulɛ ben rem kɔn in tɛmɛ pa̱ny ɣöö canɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Gatdɛ mi dap kɛ jɛ kɛ paynɛ. Cɛrkɛ mëë bä kɔn kä America la ya muaŋ kä la ni ŋuan a muɔŋ. Mëë bä kɔn kä Europe kiɛ bä kɔn kä diaspora. Nɛy di ŋuan kä kɔn, ŋuan ni kɔn nɛy di ŋuan lɔŋ kueckɛ birthday kä kɛ wä ka̱n kä ŋi̱eec, ka̱n kɔn ŋi̱eec aman ni kɔn gua̱n ni kɔn i̱ jɛn cäŋ dan la daap kɛ ji̱ i̱ tëëdi. La lät kɔn mi la cɔal i̱ guessing kä ɣöö bi rɔɔdu moc kɛ duuni mɔ ŋäc ɣöö mɔ ci bɛ lɔɔcdu mɔ. Kiɛ kɛ them mi thɛm rɔɔdu ji̱ raan ni ɣän dee yi̱k tekɛ run da̱ŋnɛ. Kä ni nɛn kɔn diaal mi jäl kɔnɛ, jäl kɔn kɛ lɔ mum. Thilɛ ram mi ŋäc run kɛ nɛy ti ŋa̱c run kɛn kɛ nɛy ti tɔt. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti dap kɛ duël wal kä kɔn. Dap kɛ kɔn ri cieŋ. Kä man ni kɔn cikɛ diɛɛr kɛ ba gat ba go̱o̱r birth certificate. Kiɛ gua̱n ni kɔn min da̱a̱n ŋäc kɔn ni gär gan mi ca gat mi ca gar kɛnɛ mi ca nyal kuɛn. Nyɛ ŋa̱t i̱ ca bul i̱ puɔ̱t jɛ kɛ jiɔm i̱ puɔ̱t jɛ kɛ mäc. Ruɔ̱n i̱ dan i̱ tɛɛr kɛ ko̱r kiɛ ruɔ̱n i̱ dan i̱ däk kɛ yiër kɛ rɛc kiɛ ruɔ̱n i̱ bä kɛ ley ti ŋuan. Kiɛ ruɔ̱n i̱ dɛm kɛ nhial ɛlɔ̱ŋ kiɛ ruɔ̱n i̱ tɔ̱ kɛ rɛɛth kɛn kɔn la kɔn ka tiit kɛ ti ci tɔ̱tɔ̱. Kä Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wen ci ma Nuɔ̱ɔ̱r täämɛ ci gɔ̱a̱r ci Nuɔ̱ɔ̱r thiak mɛ. Ɛ jɛn mɔ lot ɣän diɛw jɔ̱ɔ̱n i̱ that explanation bɛ wä lɔcdun kä gɔaa kɛ dee yɛn liŋ. Cä go̱r ɣöö bia liŋ na ko ti na läni kiɛ dual ji̱ kiɛ dɔ̱ŋ kiɛ jɛn gua̱a̱th mi di yɛ liŋ jɛ. Bia wä rum kɛ kɔr gua̱a̱th bia thi̱n. Yɔw yɛn wä rum yɛ jɛn kathit ɛmɛ. Kathit cäk 25 kä pay 6 in kual cɔl Kur Nyuɔt. Bi min liŋ bi cu liŋ ko min di̱t thi̱n bi liŋ cikɛ ti diaal tin bi liŋ ni dääk naan la dääk päth ni kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Kalam A kɛn kalam B. Kalam A bi jɛ kɛ päth i̱ wal. Tin tuɔɔk kɛ tɛɛr kä bi ben guut kɛ thor. Kalam B bi jɛ kɛ päth i̱ thiak kɛ ti tin tuɔɔk kɛ tiöp kä bi ben guut kɛ tiöp in dɔŋ. Tuɔɔk kɛ tiöp in tɔt kä bi ben guut kɛ tiöp in di̱i̱t. Päth i̱ wal tuɔɔk kɛ tɛɛr bi ben guut kɛ thor. You see that? That is the different dan min bi ŋa̱c. Ko jɛn bɛ ji̱ moc kɛ variety of knowledge. You will know what Nuer are believing at that time. Kɛ kui̱c mɔ dee mɔŋdan dee thɔk wan wä kɛ dee my lesson nan in lesson ŋi̱i̱c kɔrɔ kɛ jɛ today. In ci bä raar kɛ jɛ ni mindan dee cuaŋ guut dee nɔmɔ. Cɛ rɛ mi canɛ ti gɔw canɛ kɛ cop ko cɛ lar wä banɛ thok Nuɔr banɛ promote. Promotion point de cɛ bä kɛ duɔp kɛl bek kɛ dup ti nyin ŋuan. Ciɛ tɛm bia jek tëë kɛ gaat kɔn ti gɔw ti kuɛn kɛ ti ŋi̱eec kɛ kɔn kä online kɛ thok nath. Kä loc kɛnɛ kɛ English ba gɔr kɛ thok nath bi kɛnɛ wä loc kɛ English. Nɔmɔ jɛn lol ni wä promotion. Bi kɔn jek ti kɔn mi cual keyboard. Mi cakɔ kɔk cakɔ order ni wal ni kɛ run te kɔn ni kɛ 2012 kɔn ɛ Michael Teny Gatkiek. Tɛmɛ keyboard mɔ cɛ piith cɛ lät mɔ mi ca ben nyɔk mi rial jɛ kä kan ni jek duŋ Doctor Gaŋ i̱ wa cɛ lat kan ni jek. Ŋuɔl ni lät ni kɛ jɛn mi dan ni wal. Lot bikɛ thil dääk bä ba jɛn the same thing. Keyboard puɔ̱ny ni jɛn lat kɛɛl and then tëëk nɛy ti gɔ̱r kɛ buɔk ni ti gɔ̱r kɛ history ni. Ɛ jɛn development bi ta̱a̱ thok nath kä jɛn promotion bi ta̱a̱ thok nath. Tëëk nɛy ti ŋuan ti kua tuaar kua kä ko̱lɛk tuaar tëë wal tuaar kɔn tuaar gan kɔn tëë di̱t tëë kɔn kɛ tuaar guan kɔn. Ŋot ɛ jɛn promotion of thok nath. Tëëkɛ nyier ti ciɛ ben tuɔɔk kä wä nɛnɛ. Ca nyal ca bi kuɛn ɛ thil dit kɛ jɛn ɛ culture kä kɔn. Ci man di̱t ni kɔn in te kä tin ci ben rol ti̱ti̱ ci kɛn ɛ ben jek wä nɛnɛ ëë ba nyit ti tian ba kɛ ŋi̱i̱c nyit ti kuɛn kɛ ti. La kɛn ɔ bikɛ rɔ moc kɛ dit ɛ cäŋ cikɛ lɛ dit ti ŋuan te la puany kɛ luum. Bikɛ rɔ moc kɛ dit mi pat kɛn ni kɛ jɛn nyoth ni culture ca go̱o̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti lɛl kɛ ŋu. Kä jɛn duŋ kuën ni mɔ. A promotion of language kiɛ promotion of Naath culture. Cɛ tuɔɔk kä nɛnɛ mi kuɛn kɛ nyal ba kuën nyal ba wä lat ba juac ba kä töl. Ca töl kɛ ni galam ni la töl ni juac ti wa kɔk thuk. Tin kɔn kual kuɛn nyal bi ji̱ nyal ba pediɛn go̱o̱r kɛn bi kɛn yɔr piny kɛ juac ba kä lat. A lo̱ ci kui̱ mi cɛ rɔ tak kui̱ mi cɛ rɔ tak bi kul rom lat kɛ kuën. Promotion of culture. Then bia jiɛn yɛn ŋuan ni kok yɛn män kun thiec kä man di̱i̱ni ba yɛ kam män kun bia yio̱o̱k kun go̱o̱r kɛ kɛn bia yɔr piny bia män kun kɛn mɔt nɔmɔ mɔt nyal. A promotion of language. So pua̱t kɛ bul min tekɛ diw wä bul an bul na rɔ thin kac na. Kä yiɛth na rɔ ci bul mi den nööŋ rɔ liŋ li̱ni. Te canɛ ka̱n di̱t kɔn pa cakɛ dhɔl in tiani kɛn ŋa̱r kɔn tɔ, which is good. Mi tekɛ diw bal wä cuɔp a gadi tin tekɛ Africa ko jɛn guan te bul di̱t te thin mi can nɛr mɔl bul wä bɛ jek. Banɛ pa̱a̱r kɛ nɛr mɔl bɔl tin kɔn in pua̱t kɛ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Ko̱o̱m bulan dan kuan mi kac thin kä USA kɛ kä Australia kɛ kä Europe dee kɔn guic ɛlɔ̱ŋ. Ko̱o̱m bul mi bul ko̱o̱r. Jɛn a promotion of Nuer culture. Nɛy di kɔn gua̱r kɛ buɔk ni Kulaŋ tɔt kɛ buɔk ni wut mi la cual kɛ Ga̱a̱nyaŋ. Kɛ muaŋ tin kɔn la muaŋ leni. Muaŋ la muaŋ din. Mi ŋäc ji̱ jak gɔaa biɛ gɔr. Ŋuak diaal bi wä rum dhɔran diaal cɛŋ kɛl. Gɔr in tɔn cɛ rɛ mi jiɛk cɛ jiɛk gɔaa. Ba kɛ ko̱l lɛk tɔr cɛŋ kɛl ba lath kä library ni. Bi gaat kɔn kɛ wä kuɛn kɛ wä kɛ thron ti canɛ jɔl kɛn min käp kä lɛɛr thilɛ kɛ cakɛ bɔ jiɛk kɛ kɛn. Mi ka̱n ɛ gɔr ci kɛn bi ŋa̱c kɛ wä mëë dan la na ŋi̱i̱c kɛ man dɔɔni kɛ gua̱n dɔɔni kɔn. Ba yɛ naŋ duel mi ca pek mi ca tɔŋ kɛ thɔaar kɛ ca tɔŋ kɛ jɛn mi tekɛ tol mi kɛc kɛc. Kɛ ɣöö dieth kɛ kɔn in thɔŋ ɛmɔ gɔaa kɛ kɔn ɣöö gaŋ kɛ nyieth raar. Bi nɛy tin di̱t ba yɛ la̱t muaŋ leni kɛnɛ muaŋ din. Tɔ̱tɔ̱ bi pith kɛ ɣöö kɛn bikɛ lɔ la̱t nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn how to strengthen the mind kɛ ɣöö ŋi̱th puɔ̱ny jɛn kua ji̱ jakä ɣöö bɛ pith kɛ tet. Inɔ cua na ŋɔ̱a̱ŋnɛ kɛ ɣöö la̱t yɛ kä duɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö thilɛ mi lät kɔn ɛ go̱lä mi lɔri biɛ liŋ. Bɛ tekɛ mi lɛn ɛ wä luɔ̱k rɔ kɛ jɛ cäŋ nɔŋ kɛ biɛ lɛ wä lɛŋ biɛ lɛ wä mua. Ɛ jɛn how to expand thing ɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r biɛ expand cɛ mi ci la̱t jɔr ben cɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä cɛ expand. Täämɛ canɛ tekɛ mun mi di̱i̱t mi ci rɛth ni kä tiɛɛr ɛ gak. Canɛ tekɛ kɛ ro̱l mi ro̱ŋ, canɛ tekɛ population mi di̱i̱t. Ɛ ca ram kɛl. Täämɛ ci kɔn diaal tekɛ lat jɔr ti ŋuan. Ci lɔc na tɛth kɛ mëëdan ëë ci lät kä kɔn kä mëë tuɔɔk jɛ dɔ̱ŋ tuɔɔk jɛ a jiäk kä tuɔɔk jɛ kɛ ŋaŋ nɔm kɛ na. Kä luk mëëdan ëë lätdɛ. Ci rɔ ka̱m raal ɣöö let me go kä ci kun. Kɛ nɛɛkɛ tëë kɔn ya tueth ɛ nyɛ guɛɛc then cikɛ rɔ luɔt nɛy tëë tɔt tëë ci ben kɛ jɛ. Ɛ tämɛ ni mi ca jɛ la success kä kɔn kɔn nuääri. Ca kumɛ ni ca bä go̱o̱r ro̱o̱lɛ. Ca bɛɛr kumɛ ca kam nhial ro̱o̱lɛ. Kɛn movement ni diaal tëë ci tuɔɔk lat kɛ kɛn ro̱o̱l mun lat jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mëëdan cä liŋ thiaŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi ci ruac ɛn ɣöö nɛnɛ mëëdan kɔn te kɔn kɛ wɛth kɔn nuääri. Ith mëë te ni ja̱a̱ŋ thi̱n. Mëë cɛ lɛ tekɛ mi ɣööth kä kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ tekɛ nyuec ti ci tuɔɔk. Kɛn juak ti ci tuɔɔk ca mun ca päl ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ duɔth thi̱n. Mëë ca lat jɔr wä ker ɛ kuɔth ni gua̱a̱ i̱ tëë thi̱n cɛ jiök ji̱n ɛ wur ɛ wer muk ni a thi̱n nani. Cu rɔɔdu rɔm piny kɛ gua̱th ti pen kɛ yio̱w dee yɛn piith thi̱n. Ci lat jɔr ben cɛ mun cɛ ben jek thilɛ nɛy ti thi̱n, nɛy ti thi̱n, nɛy ti tɔt. Ci tha̱a̱ŋ niɛn cu ɣöth tha̱a̱ŋ niɛn cikɛ tekɛ kɔn kɛɛl. Ku la ŋu jiäk. Jɛn ɣän i̱ kɔn banɛ rɔ com ko temɛ ci Kuoth kɔn moc kɛ mi cɔal i̱ online mi ruac in in ro̱o̱l mɛ wa liŋ ni gua̱a̱th mi di̱i̱t. Kɛ kɛn kɔ ba lat ɛn min lät nɛ kɔn nɛ lat jɔr wanɛ mɛ lät nɛ ni Nuer culture kɛnɛ Nuer traditional, Nuer custom, tin jiäk kä Nuääri, tin gɔw kä Nuääri, past success kɛnɛ failure. So kɛn kɔn lät kɛ maktab mɛ ti nɛy thi̱n. Nɛmɛ kɛl kä kɔn kiɛ kä kɔ mi go̱o̱r kɔ bakɔ jɛ cuɔm a gɔaa bɛ wä ni lo̱cnikun. Ɛn wä päth kɔn ti banɛ kɛ kam nhial cuanɛ kɛ lɛ cual nɛ päth mi ci rɔ luɔ̱ŋ. Ɛ cikɛ learn. Ku ja cɔl i̱ ɣän banɛ ruac kɛ tɛɛr ba duɔl mɛ ba duɔl kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. I̱ yɔ ram mi ci la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mɔ bɛ ga̱a̱c bɛ ku la duɔ̱ɔ̱ŋ mith ku la pay bɛ i̱ thiec ɛ pay di. Bɛ la̱r ɛ pay diɔk mɔ kɔn kä culture kä gat kä duŋ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi jiök ɛ pay diɔk kɛ jɛn banɛ duɔl kɛ jɛ ɔ pay diɔk cualɛ duɔ̱ɔ̱ŋ bɛ wä wi̱i̱dɛ irun. Mi wa wä la̱r wee duɔ̱ɔ̱ŋ wä liŋ bɛ liŋ ɔ duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ pay diɔk ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn ɛmɔ ŋi̱i̱c na rɔ kɛ kɛl kɛɛl imɔ mɛ cɛ wä thuk wi̱i̱ na. Cakɔ wee mal nath kɛn diaal mal ɛ ɣän dämandun kɛɛl kiɛ gua̱ndun kiɛ ŋi̱i̱cdun ni Bol Rɛy Bol wut mi te buɔ̱m kɛ luth Ustadh Bol mi te kɛ buɔ̱m kɛ luth kɛ pälikä wut mi diɔk ba̱ny wi̱c cak kɛ wee mal nath kɛn diaal mal banɛ niɛn kɛ mal kiɛ banɛ buut kɛ mal. Ɛ jɛn dan dee kɔn nyuak walɛ ɛ lesson ca̱ŋ walɛ nɛmɛ. Inɔnɔ.